uhimbaza umunsi mukuru wo kwikukira n'akanya ntangere ko gusuzumira hamwe intambwe Uburundi bwateye buje imbere canke busubira inyuma mu guhagararira ubumwe bw'abarundi mu guteza imbere intwaro rusangi kandi bereye intahe n'ingingo zubahiriza ubwigenge bw'igihugu no kwishira no kwizana kw'abarundi. Ni igihe co kurimbura aho tugana mu nzira y'amajambere kuri bose, ncungu y'Uburundi n'abafasha biwe bagwaniye mbere bakanabizira. Bavandimwe dusangiye Uburundi, ingenzi irabona. Intwaro ya CNDD-FDD nakaje karamana izosiga amazi atemba. Uwa mbere vyega n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye arumanije imyaka 4 ataca amariye igihugu n'abanyagihugu. Amaze iyo myaka ashinyagurira abashonje, akinda ku mivyimba abatagira shinge na rugero, akingira ikibaba amabi n'amahano akorwa n'imbonerakure. Umugani atari umugani, incungu y'Uburundi Rudoviko Rwagasore yavuze ati: ahatagira ubukuru nyabwo ntihagira iteka n'itekane. Mbega ko duhimbaza intayo kwikukira, intwaro ya CNDD-FDD imaze imyaka 19 ku butegetsi, Evariste Ndayishimiye amaze imyaka 4 ari umukuru w'igihugu, twoba twishimiye ko Burundi bufise ubukuru nyabwo? Mbega uyu wa mbere mu kakaro dusanze abarundi bafise iteka n'itekane? Ihibambewe nta bukuru nyabwo buriho iyo umukuru w'igihugu yahisemwo kwiriza ayingona yemanga ko atagira abafasha muri leta, ariko amahera ya leta buri mwaka ayonga nk'amazi mu rukangaga. Nta bukuru nyabwo buriho kuko ikinyoma carasasiwe indava, intahe iri mu minwe y'abakungu ba CNDD-FDD, ibisuma n'abambuzi nibo batunganirizwa, ubuzima bwa muntu nta gaciro bugifise. Nta bukuru nyabwo buriho igihe cose ibiro vy'umukuru w'igihugu, inama nshingamateka, inama nshikiranganje na nkenguza amateka, abayobozi mu nzego zitandukanye badatega amatwi ngo bumva amarira n'agahinda biterwa n'ubukene, inzara, ibura ry'imiti, y'igitoro, kuba mu kizime, iduga ry'ibiciro ryimonogoje, ubushomeri, inyigisho mu mashuri zatitutse n'ibindi. Bavandimwe dusangiye igihugu, duhaguruke turengere ibitandukanya vyose, tugire urunani rw'intamenwa nk'uko basogokuru babikoze, dushayure Uburundi tubutera iteka, ukwishira no kwizana bisagarare mu bose rimwe, intahe yo kwikukira isagarare isagambe mu mvugo no mu ngiro.